А, хорошо! Хорошо! Катрадлыкез утисьёслэсь пегӟыны тыршись муртэз ӝегатэ аспӧртэм дуэт — кинолог но солэн пуныез. Айдар Булатов «Альфа» овчаркаеныз кыкетӥ арзэ ужа. Эшъяськонлэсь потэ ужлэн ӟечлыкез, верало татын ваньмыз. Денис Мосолов пуныеныз ӵош вить ар ни. Раз в квартал луэ учебная тревога нерге. И вот отын мар тюрьмаын может луыны, допустим, там массовый беспорядок или ещё кытчы ке но побег может луыны. Та пуны со розыскной, и со специализируется адямиосты утьыны. То есть преступник кошке, ну, побег лэсьтӥз, кельтэ со запаховый след. И то есть пуны сое утьыса со по этому следу. УФСИН-ын пуныос, шонергес вераса, соослэн зынъёсты шӧдыны быгатэмзы туж бадӟым юрттэт. Пуныос шедьтыны быгато йырез усыкмытӥсь суретъёсты, ӝегато катрадлыкез тӥясьёсты, утё. Туннэ УФСИН-ын 133 кинологъёс но 158 пуныос ужало. Туэ ини соос ӵошен трос гинэ катрадлыкез тӥян учыръёсты шараязы. Кылсярысь, пуны телефонъёсын ватосэз шедьтӥз. Пять задержаний в прошлом году было запрещённых веществ, доставки запрещённых веществ, их пресекли, грубо говоря, это наркотические средства. В этом году пока ещё не было. Служебные собаки у нас 17 штат, 14 в наличии, из них 10 служебных. Четыре готовятся на службу, это на новое поколение, которое придёт на замену. Пуныосты катрадлыкез утён ужлы дасян амалъёс выльдӥсько. Ог-огзэс кинологъёс дышето арлы быдэ ортчись вожвылъяськонъёсын. Сое ортчытонэз службалэн вордӥськем нуналэзлы тупато. Анастасия Пушкина, Елена Слесарева, Андрей Бусыгин, «Иворъёс».